IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naragsak dagiti ubing iti daycare center sa kadagiti nagduduma barangay iti iliti sa Nicolas sa nagpagpaset iti station tour kang runana iti PNP. Iti panagbisita da kadwa da dagiti maestrada ken dagiti naganak da ken ditoy ang naglecture ni PSSG Glay Valencia kadagiti anti-bullying, rape ken da dumapay. Malaksid iti dayta ket napanagsursur dagiti ubing at tinagluganan da ket patrol car ken napandapay sinirip ti pagbaludan. Ditoy ang nakaraman da pay tinaima sa sopas ken juice. Pasamak ng activity tayo ket parte detay lakbay bulilit ni MSWD tayo ket nag-request da nga rod itay nabiit lang agkandak kami iti at actuality ko na dalang is may dagbisita kun ag-explain lang kadigiti safety protocols. Ayan. Pero nag-initiate iti station tayo nga agpa-feeding ket da ayat mo digiti stakeholders tayo nga nang tedatagos iti tulong da ken suporta ka deti activity tayo iso nga na use what deti nga activity tayo tatangga. Kabayatan na nagyaman ti maysa kadagiti mangisursuro kadagiti ubing. Gyaman kami unay sir, iti panang akomodar da iti duwa nga daycare center si barangay 5 ken barangay 2. Digiti lectures kasapay deti pamakanda ka digiti ubing sir. May panamnama ngagtultuloy dito ang programa ti PNP lalo ita mapasungadan ti PCR month. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.